Бик көн соңында тойлаһың илүздә хәлу. Нимә булды? Барыһы ла яхшы, тик был эҫе бигрәк хәлдә ала. Яйгы селлә үзенекен итә. Ул бит июньдән 5 көнен алып, августның 5 көнен алып сыккан, ямгыһы 40 көн. Ягъни 25 июньдән 5 августка тиклем дәвам итәсәк. Бигрәк оҙаҡта ул. Йәйҙе бик яратам, әммә был хәтлек түгел. Яйды ярату ул төрле кешеләр төрлесә була. Ләкин безнең ата-бабалар бына был яйгы селләне эсе сәйет эсеп үткәреп ебәргәннәр. Чөнки тәндең температураһын яйгы кышка тигләһәң, организм был эсене еңел күтәрә икән. Эйе, өләсәйем дә элек шулай ти торган. Эҫелә сәйҙе ҡоротлап, сирләһәң баллап, өшөһәң ҡарағатлап эсте ине. Хәйерле сәғәттә, милләттәштәр, эфирҙа башҡорттар. Беҙҙең флешмобта әүҙемерәк ҡатнашығыҙ. Видеоларығыҙҙы социаль селтәргә Башкир Лайв, Башкирым быть модно, тамырын ҡайҙан тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Беҙ Мирафир һәм бейеү ансамбле егеттәре, үҙегеҙ башҡорттар, Урал аръяғы егеттәре, һеҙгә ҡайнар сәләм. Һәм дә үк ошо барған флешмобты бөтөн милләтте берләштергән 6-нчы бөтә дөнья фольклориадаһынан ҡайнар сәләм. Сәләм! Йәй тип тормай, ватандаштарыбыҙ бихисап саралар үткәреп торалар. Уларға өлгөр генә. Йәй барҙың ҡышы бар. Донъялар шулай шатлыҡлы һәм фәһемле эш мәшәҡәттәр менән тулы булһын. Донъя хәбәрҙәренә күҙ һалайыҡ. Венгрдар башҡорт халыҡ йыры «Ҡарабай»ҙы башҡарҙы. Был йырҙы башҡарыу өсөн уларға башҡорт телендә өйрәнергә тура килгән. Венгрдарҙың сығышында башҡорттар менән уртаҡлығы булыуын ғалимдар күптән тикшереп иҫбатлаган. Бәлки шуғалыр фольклориадаға килгән коллективтар араһында тап Венгрия делегацияһы башҡорт халыҡ йырын тиҙ генә отоп алған. 6-нчы бөтә дөнья фольклориадаһы сиктәрендә халыҡтар дуҫлығы әйлән-бәйләне донъя рекордтар китабына рәсми рәүештә теркәлде. Был хаҡта Рәсәй рекордтар китабын булдырыусы Станислав Каноненко белдерҙе. Ватан этнопаркында бер юлы 2 рекорд ҡуйылды. Сарала 57 ил вәкиле ҡатнашты. Икенсеһе әйлән-бәйләндә 71 милләт халҡы ҡулға-ҡул тотоношоп өйрөлдө. Терра Башҡортостан ат спорты турнирының 4-нче этап еңеүсеһе Ҡаридел районынан. Бәйгелә Өфө, Благовар, Асҡын, Көйөргәҙе, Ҡаридел, Стәрлетамаҡ райондары спортсылары ҡатнашты. Ярыш шарты буйынса майданға башҡорт аттары ғына сыҡты. Башҡортостандың 3 вәкиле грэпплинг спорт көрәше буйынса Рәсәй беренселеге призерҙары булды. Видное ҡалаһында уҙған ярыштарҙа Стәрлетамаҡ районы ҡыҙҙары почет пьедесталының 1-нче һәм 2-нче баҫҡысына күтәрелде. Вәкил ағай, башҡорт ғилми даирәләрендә иң һуңғы ваҡиғаның береһе ул Өфөлә үткән фәнни сессия икән. Эйе, ишеткәйнем. Нимә яҙалар? Был ғилми сессия Өфөлә 1969 йылда күренекле ғалимдарыбыҙҙың Раил Кузеев, Рим Янғужин, Нияз Мажитовтар үткәргән шундай уҡ исемдәге ғилми сессияның дауамы тип яҙалар. Уныһы дөрөҫ. Башҡорт тарихына ҡағылышлы ҡайһы бер ябыҡ мәсьәләләр бөтөнләй икенсе юсыҡта асылды ул сессияла. Әйҙә, яҙма ҡарайыҡ. Егерменсе быуат урталарында башҡорт тарихын өйрәнеүҙә тыуған принциптарҙы һәм уларҙың хаталарын билдәләне был сессия. Әммә әлбиттә, халыҡ тарихын, уның мәҙәниәтен өйрәнеүҙәге йүнәлештәрҙе асыҡланы. Шуға күрә лә бер теманы төрлө ысулдар менән асҡан ғалимдар йыйылды унда. Ренат Мухамедович Юсупов, мой учитель, увлек меня сначала дерматоглификой. Как он образно говорил, что Наталья, это же так интересно, ты посмотри на свои руки, ведь у нас на кончиках пальцев история запечатлена. И мне вот это так запало, что вот история у нас на кончиках пальцев. Вы знаете, кто такой Салават Юлаев? Да, безусловно, это герой башкирского народа, и мне кажется, что память о нем действительно это заслуженный человек. Он увековечен в памяти Башкирии. Конечно, о нем знают, наверное, все
бывшие народы Советского Союза, потому что раньше делились и историей, и информацией исторической, поэтому, конечно, это уважение тоже еще советского времени. Бүгінгі сессия башқұрт тіліне генә түгел, мәдәниятенә лә, ғөреф-гадәтенә лә багышланганын күреп, мин бик шатландым. Чөнки үзегез беләсегез, тел мәсьәләсе ул әлбәттә бик мөһим, әмма милләттең тормышы тел белән генә сикләнмәй. Башка йөзек каштары бар. Икенче яктан караганда халыкара кимәлдә, гомумән тюркология мәсьәләләре бөтен дөньянан килгән галимнәрнең игътибарын иялеп итә. Материалдар әлеге вакытта ошо 50 елдар буенда битенде топланды, шуларды анализлау итеп, битенде нисек сыгарга, нисек аларды аңларга икәнлеген, шуны нисек үзебез ошо туралы уйларга тиешбез. Хәзер битенде белүебезчә яңа гыйльми дисциплиналар башланып кибәрдә битенде, мәсәлән, шул популяцион генетика битенде, безнең гуманитар белемгә кереп бара битенде. Ошо материалдар менән куллану айрым ниндәдер методика булырга тиеш. Башкортларның этник тарихы һәм антропология темаларына багышланган hala, күп халыктарның мәдәниятенә кагылышлы һорауҙарҙың уртаҡ булыуын раҫланы форум. Мәҫәлән, Кавказда, Төркиялә, Әстрахан өлкәһендә йәшәгән нуғайҙарҙы ла башҡорттарға хас һорауҙар борсой. Совет заманында безде күп нуғайларҙы татар дип язғанлар. Менә Астраханда йорт нуғайлар бар, Ҡарағаш нуғайлар бар. Оларҙы татар дип язып, татарша оқытып, бүген bizim yurt noğaylarda, Qaragaş noğaylarda öz noğay eken esine alıp, endigi biz noğayımız dep noğay tilin qaytarmaga, asılın qaytarmaga, mine bizim yurt noğaylar Astarxanda yaşaytağan, özlerinin tamğaların, özlerinin taypaların bilediler. Sibir tatarlar ayrım qalıq qazan tatardan. Biz töp qalıq Sibirdə. Isqaytan kelməgan biz usibizning tilimiz, bizning usibizning tarix, usibizningki mana ayrım bizningki anten problemalar usibizningki bizningki mana nima yo'q только maktabda tilimiz o'qitilmaydi. Я слушаю доклады и постоянно обращаю свой взор именно на сибирских татар, потому что те же самые вопросы можно поднимать и по сибирским татарам, и изучать их, глубже изучать. Очень хорошая школа в Башкортостане, и в частности в Уфе, существует по изучению башкир. Очень хорошие, разнообразные, разные направления. К сожалению, нам этого не хватает в Тюмени и Тобольске. И я нашла записи 19 века, которые сделал Катанов в Уфимской губернии, Белебеевском уезде. Там жили и татары, и башкиры, северо-западные, и тептери, и мещеряки. И эти записи мы сравнили со многими другими первыми кириллическими книгами на восточном, на южном диалекте башкирского языка с целью определения, к чему был более близок северо-западный диалект. И было выявлено, что фонетически кажется, что он ближе более к татарскому. Но, однако, все фонетические сходства связаны с тем, что в северо-западном диалекте сохранились архаические прако-кыпчакские рефлексы. То есть он не претерпел инновации, свойственные южному и восточному, а просто в нем осталось старое. Поэтому сходство это не исконное с татарским языком, это просто сохранение старого. А с точки зрения морфологии значительное сходство с восточным диалектом башкирского языка. Был сессия мәртәбәле халыкара гыйльми форумга әйләнде. Башкорт тарихына, мәдәниятенә, дөнья галимнәренең игътибары арта, яңа сыштарга, орлыктар һалындуында. Дөнья башкортлары араһында аралар тагы ла якынайды, йәнләнде Вәкил агай. Ниңә алай дигән? Бына Башкортстан Республикаһы халыктары дуслыгы йорты сайтында шул әйтеп язылган. Студия кунагы Нурия Ихсанова ошо үҙәк методисы яңлыктар менән ентекләп үзе таныштырыр. Нурия Сәғит кызы Ихсанова, Башкортстан Республикаһы халыктар дуслыгы йорты методисы, журналист. Силәбе телевидениеһендә асылган башкорт телендәге уралым тапшыруының һәм шул исемдәге газетаның баш мөхәррире һәм хәбәрсеһе булып эшләй. Башкорт юморы биләмәһе Шаяр мәгърифәт проектын тормышка ашыра. Силәбелә Башкортстандың даими вәкиллегендә эшләй. Бөек еңеүдең 70 еллыгына багышлап башкорт батырлары тураһында китап сыгара. Урал Колошевтың күңел йылыһы йыйынтыгын башкортсага тәрҗемәләй һәм бик күп милли брендтар асуда катнаша.
Башкорт мәдәниятен һәм тарихын пропагандалау, һаклау һәм үстерү өлкәһендәге әүдем эшмәкәрлеге өчен Силәбе өлкәһе губернаторы һәм Башкортстан башлыгының рәхмәт хаттарына лайык була. Нурия Сәгыйтқызы, һез сәйяратаһығыҙмы? Әлбәттә. Һөтләп, сөнки әйтәбез бит инде, без башҡорттар, мин үҙем дә әүҙем кешемен, бик күп хәрәкәтсән булырға яратам, шуға күрә ҡабаланған саҡта бына һөтләп сәй эсеү бигерәк һәйбәт. Тиҙ генә әсәһең дә, һыуыҡ та буласаҡ. Башҡорттарҙа сәй эсеү ул бына шул сәй эсеү деген аңлатмай. Ул тамаҡты туйҙырыу дигәнде аңлата. Сәй эстем тип әйтә икән, унда бәлки аш ҡына, ит кенә булмағандар. Ҡалған бөтөн нәмәләр бар. Рәхмәт, ысынлап та әйтәләр бит хәҙер, диетологтар да әйтәләр, иртәнсаҡ мына шулай ҡаҙы, итләп, яҡшы ғына итеп аш ашар кәрәк дип, шуға күрә мына ысынлап та дөрөҫ эшләгән бит беҙҙең ата-бабаларыбыҙ. Нурия Сәғиткызы, тарихи мәҙәни үҙәктәрҙең бурыстары нимәнән ғибәрәт? Уларҙың төп бурысы ул Башҡортостанды сит төбәктә йәшәгән халыҡҡа, ерле халыҡ икәнен, уларҙың шундай матур мәҙәниәте, теле, тарихи бар икәнен күрһәтергә һәм иң беренсе инде мына урындағы башҡорттарға Башҡортостан менән бәйләнеште булдыра һәм менә уларға үҙҙәренең тарихын, мәҙәниәтен онотмаҫ өсөн ҙур ярҙамсы була. Һеҙҙең үҙәктең хеҙмәткәрҙәре әле нимәләр менән мәшғүл? Иң һуңғы беҙҙең булған сарабыҙ Салауат Юлаевтың тыуған көнөн үткәрҙек. Салауат Юлаев Башҡортостан сиктәрендә нисек бар, ниндәй эштәр башланған, ниндәй эҙ ҡалдырған тигән. Һәм ысынлап та, мәҫәлән, мына Свердловск өлкәһендә таптылар, мында уның урамы бар икән тип, ике ундағы ҡалала инде. Силәбелә бит инде заправкаларда Салауат Юлаевтың һыны һынлаштырылған урамы бар. Мына шуның кеүек ҡыҙыҡ итеп Салауат Юлаевтың эҙҙәрен таптылар. Хмаула инде унда Салауат Юлаевтың вариҫы йәшәй. Рәсәй башҡорттары тигән конференция үтте, унда 100-дән ашыу кеше ҡатнашты һәм улар инде 20 ауыл ҡалаларҙан, сит төбәктәрҙән һәм инде һәр ваҡыт беҙгә бөтә донъя башҡорттары ярҙамға килә һәм Башҡортостан хөкүмәте лә. Үҙәктәрҙең эшмәкәрлеген әүҙемләштерер өсөн ниндәй яңы проекттар тәҡдим иттегеҙ? Хәҙер техника мөмкинселектәрен файҙаланып, Zoom-конференциялар үткәрһәк, уларға килергә лә кәрәкмәй, әммә ләкин улар бына шул Башҡортостанда үткән ҙур сараларҙа ҡатнаша алалар. Һәм шулай уҡ бер-беребеҙҙе сит төбәктәрҙәге башҡорттарҙы һәм Башҡортостан башҡорттарын әлбиттә мына һеҙ эшләгән телевидение, газета, журналдар да яҡынайта. Был юҫыҡта ла төрлө проекттар тәҡдим иттек. Сит төбәктәге башҡорттар менән тапшырыуҙар, сюжеттар тағы ла күбәйер, Алла бирһә, тип ышанабыҙ, сөнки улар урындағы ниндәйҙер бер корпункт функцияһында үтәй. Халыҡ буласаҡ саралар тураһында, әлбиттә, уларҙың социаль селтәрҙәренән ҡарап беләләр. Тағы ла әйтергәрәк, арт ҡоролтай булды бит инде, унда ла улар килделәр һәм министерство, мәҙәниәт министрлығының да төрлө проекттарында ҡатнашалар, мәғариф министрлығының да төрлө проекттарында ҡатнашалар. Һәм инде ошо Башҡортостандағы төрлө дәүләт ойошмаларының, йәмғиәт ойошмаларының бергә эшләүе һәм уларҙы мына сит төбәктә йәшәгән башҡорттарҙы йәлеп итеү, ул уларҙы төрлө яҡтан үҫтерә, көсәйтә һәм мына беҙҙең бында ошо Өфөләге уларҙы курировать иткән ойошмаларҙың бергә бер юҫыҡтан эшләүе лә уларға ниндәйҙер өҫтәмә көс бирә һәм инде әгәр дә уларҙың эштәрен бында Башҡортостан күреп, белеп, яратып торһа, уларҙа инде нығыраҡ ҡанатланып эшләнә. Төрлө урында йәшәгән башҡорттарҙың тормошо шунда айырмалар бармы? Әлбиттә, мәҫәлән, Силәбе башҡорттары, унда бит инде сәнәғәт ныҡ алға китешкән, шуға күрә улар тура һүҙле һәм конкуренцияны ныҡ тота белгән халыҡ йәшәй унда, сөнки башҡа милләттәр менән дә тығыҙ аралашалар һәм уларға һәр ваҡыт үҙенең мына башҡортлоғон яҡлап сығырға тура килә бит инде. Әгәр дә Башҡортостанда мына башҡорттарҙың үҫеше өсөн, мына теләһәң башҡортса төрлө тапшырыуҙар эшләргә була, төрлө телдә яҙырға күберәк мөмкинселектәр күп һәм ул дәүләт тарафынан да бик яҡшы ҡабул ителә, төрлө яңы ысулдар, саралар ҡулланып эшләнелә. Әгәр дә мына мин үҙем Ҡыпсаҡ ырыуы булғас, был минең 5-нсе урыным, күсеп бында күсәм, шулай итеп төрлө ерҙә эшләйем. Улар инде бик аҙ ҡалдыралар үҙ тыуған яҡтарын. Арғаяш районында мына бергәләшеп йәшәйҙәр, Ҡоншаҡ районында. Шунан ҡалаға килгәс инде улар бер-береһен әллә ҡайҙан күреп, танышып, һөйләшеп, сит төбәктә булғас, берҙәмерәктәр һәм бер-береһенә тартылып торалар һәм инде дуҫыраҡ йәшәйҙәр. Дөрөҫ әйтәгеҙ, мин үҙем дә Силәбелә 6 йыл йәшәнем. Силәбе башҡорттары беҙҙең Башҡортостандағы башҡорттар араһында күпкә уҫалыраҡ, күпкә татыуыраҡ һәм үҙҙәрен улар һаҡлай алалар. Яҡлай ҙа алалар, һаҡлай ҙа алалар.
Абына яшьтәргә килгәндә улар башкортлыктарын таныйдармы? Яшьтәр дә үзләренең моны эшләрендә булһынмы, ниндәйдер башкорт ноталарын әйтәйек киретәләр. Мәсәлән, минең моны онда аралашып биргән бер әхирәтем, ул башкорт шоколадтарын эшләй. Шоколад эшләй башлаганнар, шоколадчы әле бит инде шундай матур профессия, бит Инстаграмда бөтен ердә күрһәтәләр. Дөрес туклану менән бит инде хәзер кеше мәшгуль. Ул эшләнелә, шуңа мен нигә һин онда ниндәйдер бер милли нота киретмәйһең? Ул инде башкорт шоколадтары тигәйне, уның публикаһы артты һәм уның эшен дә монда Башкортстанда күреп, уны шулай тапшырырга сакырдылар. Яшьлек газетаһы, Башкортстан газетаһы язып сыкты, бәхетнамә тапшыруына сакырдылар. Шуңа күрә ул инде ниндәйдер өстәлмә стимул булып тора. Һәм мәсәлән, бездә башкорт тирмәләрен куя башланылар. Ул инде башка бизнесменнар, улар башкорт булмаһалар да, һәм инде уларга килеп башкорттар әйдәгез бит монда ниндәйдер сәхнәләштергән номерлар куяйык дисәләр, улар инде бергәләшеп хезмәттәшлек итәләр. Танып белү рух өсөн генә түгел, менә матди яктан да һәм үзеңне үсештерү өсөн дә. Фәһемле һәм мәгълүматлы әңгәмәгез өчен дә бик рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Бер рәхмәт сакырганыгыз өчен. Хәдә әйдәгез флешмоб төшерәйек. Әйдәгез бер теләк менән. Ырыуым кыпсак, агасым карагай, кошым карсыга, ораным тәңре, тамгамым һәнәк. Бер рәхмәт. Хәзер селфи. Селфи. Хөрде хезмәттәшебез Башкортстанда түгел, оның читтә яшәүче һәрбер башкортты йөзгә таныган, оның ыру нәсәбен, авыл тарихын бик яхшы белгән Азат Ярмуллинга бирәбез. Рәхим итеп Азат ага Ярмуллинды ла тыңлайык. Рәхмәт, студия, һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр. Сәйтәк бай тарихлы борынгы башкорт авылдарының береһе. Авылга 17нче буаттың башында Тазлар руы башкорттары үз ерләрендә нигез һалган. Авылдың атамаһы уга нигез һалучы Сәйтәк атлы башкорттың исеменнән килә. Документтарда уның улы Уразгилде Сәйтәков теркәлгән. 1795 елда бында 9 йортта 62 кеше яшәгән. Артабан авыл елдан үсешә башлай. 19 буаттың уртаһында Сәйтәктә 237 йорт исәпләнә. Унда 1403 кеше яшәгән. Сәйтәк авылы башкорттары борын-борындан ил хагында йөрөй. 1812 елгы ватан һугышында Заурят сотник Абделсаттар Хансинов 5нче башкорт полкы сафында яу юлы үтеп көмеш медалдарга лайык була. Күренекле рәссамдар Зөфәр Гаянов менән Илдар Гаяновтар Сәйтәк авылы халкының горурлыгы булып тора. Ике рәссамның да иҗады башкорт тарихына багышланган. Зөфәр Гаянов Урал Батыр, Салават Юлаев тураһында картиналар язһа, Илдар Гаяновтың иҗадында башкорт тарихының һынылышлы усурлары, рус дәүләтенә кушылу, француз явы, Башкортстанга автономия яулау тарихы сагылдырыла. Илүзә хәлу, без яшьсакта Салават Юлаев һәйкәле янына Ритаямга Питашевка йөри торган идек. Эй күңелле, матур сактар иде. Бүген яшьләр шунда корайга, гармонга бирергә йөри микән? Әйе, мин йөрим, ләкин күп дусларым төнге клубларда күп күрә. Унда уңайлы сервис, махсус аппаратура. Оны шулайдыр да. Тик унда йылы тугандарса мөхит бар микән ул? Уныһын белмәйм, Вәкил агай. Мин иһә яшьтәрдә Агыйдел буенда үткән самавырлы Ритаемга сакырам. Унда һез яңы дуслар, сердәштәр һәм һөйгән ярдәрегезне табырһығыз. Егін әр алдына шаршамбы күндері кеске хигетті ағылиларын өткері башланып. Былтыр 13 июньден алып ұлғардық бір 10-15 тапыр ұлғарған бадыр сентябрға тегілен. Шынан бұйыл мұна 13 майда Уралда байрамында өткердік. Әр алдына 2 алдынаға бір өткеріп тұрады. Яшьләргә оқшай, форматы идея бик ябай. Берни дә алдан әзерләнгән программа юк. Йыр-быюга корылган шунда бер сарай инде. Беренче Самар Ритаем
бик тә уңышлы форматта килеп чыкты. Ул үзе менә шул теге Ермонга корылган. Теләйкән егетләр тоталар да 7-90 бейдәр кызлар үзебезнең шул халыксан биюләребез 7 кыз Бөрьян кызлары биюләрен тоталар да әйтәйек менә 7 кыз да 7 кыз да анда тоталар икән 15 кыз чыгып бия ала. Шулай бик үзенчәл килеп чыга. Фестиваль күп түгел. Кеше без килгәнбез, әйдә хәзер артистлар чыгышаннар, безнең күңелебезне асыннар, күтәрәләр мәгънәне түгел. Һәр кем үзе катнашалар. Шул яктан бик халыксан бик атмосфералы килеп чыга инде бу сара. Гастрольдә булган хәлдә һөйләйм. Менә Сителгә баргайнык бер концертка. Безнең гүзәл данс төркемен бейгәннән һуң шундай матур итеп кабул иттеләр. 7 кыз бию күргән сакта фәрештәләр төшеп бейгән һымак тоела диләр. Ул составты без уже кияүгә бирдек. Менә булары яңлары. Гаскаровсындагы бию ансамбльнең артистлары даими рәвештә килеп тора. Мирас ансамбльнең килләр, шуңа биләле йырчылар үзләре килләр. Мәҗит Гафури, ябылма Муста Кәримсендәге милли театр яшь актерлар үзләре килләр. Шул ук менә биләле танылган актер Шәһит Хамматов һәр сарабыда калдырмай даими рәвештә ул юморга бай алып барусы бик ярдәм итеп тора инде. Бергә фәрсап күңелебез алсак булайык бөҗәм ул хакта төрле ердән Хары тауга рыңгур ерләребез бик зур Курган һәм Силәбе улар башкорт ерләре 2019 елда сәфәре белән Төркиядә булганда бик гаҗәп күренешкә тап булдым. Яшьтәр, ала яшьтәре кадимге шул төрек самавырларын, ул безнең самавырдан алып аерыла. Кистәрен ала урамнардан сыгып, эскәмияләрдә шул самавыр кайнатып, сәйсеп күңел асалар иде. Шуны мин уйлап куйдым, без башкортлар сәйсеп ятар самавыр менән. Тик күбрәк я авылда, я булма баксала, дачала, ә менә кала форматында әле үткәрмәйбез. Шуннан уйлап куйдым да безнең Өфөлә әле Агыйдел ярында күзе баталар битте, шунда үткәреп карау ничек булыр икән дип. Пакетлы сәй түгел, ысын үләннәр башкортлардан мәтрүшкә, буламут, шума үләннәр кушып тәмле сәйләр исәрәбез. Самауыр ритайм ниндәйдер зур бер идеяларга курылган түгел, ябай гына максаттарыбыз авылдан килгән башкортларның Өфө йөрендә тизрәк ерлегеп китүе, социаль адаптация дип әйтәйек инде. Аралашындар, танышындар, хатта башкорт яшьләре бер-беренә аралашып, гаилә корулар, шундай максатта. Һәм әлбәттә хәүсәләмә тормыш алып барылды. Афәрин егетләр, башкортларның бик матур һәм тапкыр мәкале бар. Вак эштелә эрейтеп башкар. Шунда гына уңышка өлгәшерһең. Шулай вәкил агай. Әйткәндәй, тугры дусыбыз Агыйдел башкорт художество кәсепләре предприятиеһы шулай ук милләтебезнең бар сәнгать өлгәләрен дә берләштереп, яңынан яңа сын яһаулар итештерә.
Сувенирдан алып, йорт җиһазларына тиклем олы зауык һәм күңел йылыһы халык эшләнә. Улар шулай ук сифаты менән дә шатландыра. Бүләккә лә бик шәп. Киләһе осрашканга тиклем. Һау булыгыз. Хушыгыз.